Etu sabi, camera toh tate rakhise. Aro jackfruit toh tate rakhise. Jackfruit la guti toh. Aro tai la chamra toh moi tate khai thaka ase. Aro moi laga tao toh tate thaka ase, hoile bi moi bitor te loi jai ase. Aro sabi na, etu ase. Ena bi khai naki? Baki le aro bi ase. Aro bi ase olop. Aro etu wala ghas para na, etu wala ghas para sengai na rakhi di ase. Asol ami kina rakhi ase koile toh, pakile toh moi ene etia nina banabo koina rakha la ase de. Aji toh ami etu lagabole ahina ase. Bhal para jani na. Mochu la dawai banabo. Aru sabi. Dikhi ase? Etu pura paki na ase de. Upai nathaka para etu ekta round tu moi khai dise etia. Tu tate toh lucky number 7 ase na. Tu 107. Apni khan para, ami la video ke apni khan para bi dikhi thakise hola. Etia na. Aro narukhi kena sai thakibi. Etu sabi. Etia tate kinika dikhi ase, etu ekta tu hoile ami la pet te ase de, koina khata para janai di ase. Aro etia ami kiba kuribo, kam olop kuribo, kam kuri kena, funny video nishina kobi, funny video bi nohoi asol tu. Hoile bi moike bishi bhuk laga para, bhuk bishi laga para, ami etu jackfruit tu hoile ekta khai dise. Aru sabi. Ahibole la future te toh nijor para lagai na, nijor para lagai na, nijor laga kheti ke, nijor laga bagan te ena kuri na chengai na khabo bi pare. Aru manu khan laga bostu te aru apni khan para bi hat toh touch nokuribo nimite apni khan bi khata para janai di ase. Tate toh bishi like tough ase de. Like kina kobo, oi, tate lathi para mari na jai na tate na. To ene tai ta jaile to pura bia hoi jabo ta etu to. To ekta, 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 ekta koina step nishina na mari na jabo, last te chengai dibo. Ena mane pan to ena olai de. Na na. Tate ena lagai dibo, lagai dia pasot te aro kol ghas thik para kati kena tate lagai dile to aro etu para bishi, bishi, bishi bhal hoi jai. Aro rukhi kena sai thakibi. Etu toh 2 months nishina hoi jaise, chinna hoi jaise. To mane etu pan toh ketia lagabo koile toh April, May, June. Etu 3 mohina majo te lagabo pare. To phat chinta hoi jai. Etu pan ase de, pan pata de. Pan. Aro like nijor para lagaise, chinta hoise, ghas kena thakise koile toh matha olop olop kati dibo lage, enika na. Matha olop olop kati dile toh aro olai jai de. Etu wala toh kata nai. Kene tai khan chinta howa toh moi dikha nai na. Aro bhal para apni khan ke update kuri di ase aro. Koi, moi notun aro lagai dina thaka aro. Etu yangchak la ghas bi ami para lagai dia ke aro chinta hoi, ene chinta hoi. Hosa hosa bi chinta hoi, ene ene bi chinta hoi. Aro etu khan bi mane April te lagabo para nai koile toh May te lagabo lage. May ke pahorise, lagabo para nai koile toh June te lagai dibo lage. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, October bi thakile bhal ase koina mukha la pura para ekta koi dise dei. Din bishi, like, year tu hoile bishi khata ase, to October bi thakile bhal ase koina. Apni nahuni kana thakile na ami la kotha huni lobi. October aro November aro December duita la major aro ekta mohina olaile bhal ase, kiman bhal hobo thaka. Koile toh October na, October ase na nai, etu thakile bhal ase koina apni khan bi khata para janai de. Aro etu ami la handicraft ase de, YouTube te sai na, YouTube te sai ami para banai ase to olop mistake hoise. Etia sabi olop looks bi iman bhal nai. Hoile bi mane moi la bhoni para moi ke help kurise, plus moi la sadi bi olop help kurise. To mane olop galti hoise, kintu mane olop taratari na, taratari kuri kena thaka time te olop galti hoina ase. To like kuntu jaga te ase koile to Mauding tu bosti la side te ase koina khata para apni khan ke janai de. Thank you so much for my watching video. Bye bye in the next video.